Dami di debata na sumurun sen saluhut roha imana mangaramuti ate-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluna selamat pasca madihita nunga he Tuhata Yesus Kristus manaluhon hamatean. Alani pesta pasca na perjudu di bagasa tikion hatani di batari kita na tersurat di Kolose bidutulu ayat 1 ayat 4 songono mahatani di batang asam mulon nang rap hamu di pahihido Kristus jalahi hamu maak kana di gincang ay di sido Kristus hudud di siamu di batang akan dikicangi maparokam unang maakana di tanaon ay nunga matehamu jala bunido mudumuna rapun Kristus di bagasan di bata alai ia gabi patar sugut Kristus hanguloteing di sima gabi patar nakamu rapun ibana di bagasan hasangapun nai ido sahana. Topik ni trupu tahun rapon Yesus di pahehe. Diamu dong saha persiaung adong masada barita nama dong poda sada cari torupani. Tongo di sada minggu ima topet di minggu pasca manang minggu hayon di Tuhata Yesus Kristus. Marminggu mah keluarga ni pakeken lama nasida tu gereja. Apa yang dapat nakanya ni kebetulan minggu pasca. Dialani minggu pasca gudang matong mamuka sekolah minggu remaja na poso. Ina mabain akas panduk mana poster naming hian si gedung di gereja taringot tu pasca. Do taringotu ima gambar ni Yesus na disalibkan. Tertuju do mata ni pakeken mernida jala kagum ibana mernida sada poster na binani na poso bulong di posteri di bering ibana mah Tuhan Yesus rap do dua halak percaha na di sebelah kiri do na di sebelah kanan neng. Di ida pak keken posteri tertasongo jala betul tuma masu yamar minggu pak kekenon alai itu yoran di bedeng ibana itu timbul ma iman itu tersentuh jiwa kepahlawanan nih pak kekenon kontan tersentuh holat di bedeng poster iman salib di Tuhan Yesus mernida na dua halak percaha na sebelah kiri di sebelah kanan. Pada waktu ibereng ibana periode ibana mah kalau aku waktu itu aku menjadi salah satu penjahat yang disalib itu aku pasti penjahat yang bertobat katanya dengan semangat. Itu tiba-tiba itu makulima di purini gereja ayam jago berkokok tulu hari imajo rupani carita alani dia makadongan ada yang berengot tadi si ima naing asa songo turpukido di bagasan tikyo songo nabi nasa ni si Paulus tuhuria Kolose di trupuk jamiton Paulus manarengo di semua dia do pangalaho manang pabayena patuduhon halak nang mangudu nang di bagasan gune baru jalan nang di pamorang Yesus Kristus unang bisa ko pakai kena karingani alai lo sido diarahon si Paulus di trupukon asanang di bagasan kurungan di mana alai adok kemampuan imana ima nama duk nang morang Kristus jalan nang ditaduhon imana Kristus hidup benar ayat 1 ayat 4 di patol kasibana do bukti
ima madok moliate di bata ama siala naun di lion ima nakagani salah satu bukti nakagani naun hehe jala baritaon iyo songo barita nang tuhita ima babaritahon Kristus nang hehe asa tumba sebagas domulo teida nakagani nang paraona ta unang makana di tanon alaya kana di gicangi unang masongo pakkeken nakagani hape tong dope di bagasan portibiong muluna alay ko berengotar nung ta argaho nung ta ida ima holong ni Kristus di paskay mulu sadario kita marpungo mamestaho ini Tuhan Yesus nagawilas tudu-tudu de ima nang hayot tatuang ulo manamanotong dak mula sekedar pesta be alay taingo mahayon ni Tuhan Yesus di caman modern na ingon gawi masayo juk do gawi perdebatan jaka agama-agama nasim nan jaka na kahala nasim kudang gawi sa perdebatan suang-suang ni dunang ditikin apostol Paulus pe masih kudang aka perdebatan dan terjalosa nang nadi kuria Kolose pe sada perdebatan de alay sada kesipio kota taingo masongo pandok ni apostol Paulus Naturia Korintus ay outsugari dang adong hayoni marisuang ma apor siapay jala ikut talok muse dang adong gereja di tonga-tonga di Portibion molo soe Kristus ido molo tataringoti ay ni Tuhan Yesus ada puda ni hapor siap tanama saire kon ay molo sututu na ke Kristus baru mardo jamitate molo sututu nang hehe Kristus gabe rumardo ima jamitate baretanuri dari pergabus dui ala itu tulo di bahehe jalati kosto hatane ala na di bahehe di batano Kristus igabeni hapor se akasisianna iduda itortai dado semangat niak kasisian nai mamaritakon maparhato potong ala dida matana sida jali birna sida jala sada nang di puda sada puda ni haporsian nama saya perlu ala ni pakorhon ni hayon neido dapot tita mahanguluan ido ne nakani unga hudul ibarat di siamune ido hanguluan dita laho songon namar nida nama natap jadi manatap di haporsian tayo dan bisa biar kamatian ni rinona hamatan ni Yesus tak kamatian ala ni saya dan ala ni kesalahan alay hamatian ni Tuhan Yesus ala ibane komate tersilang sogon nang taksolati jada di kini Yesus pe unga sa di buta sa di urao ni ikom manao di mana di haporso jalekon mate lenang di moto sisen nang moto Portibion ni mati 10 ayat 21 di mati 12 40 ka hidup koni nama do Jesus dia benar silang jala di hidup tidak potong nak buru-buru mah tidak potong nak kasisian nama berkurang manik kumarupani lahu mengali akka bukti-bukti dipertikin alai dan apalah bukti ino perlu dihitam alai na perlu dihita ima buhadu dihita gabi halak ima col manai baru songona tidak diterputom malarengo dihita ro ima kasongon tima parange naung pinahene Kristus hidup to asal nangadongbe di bagasan akahulungun alai kita imanakangani moncalo hasangapon hidup kita bukan hanya kita lagi tetapi hidup kita ini sudah bersama Kristus ay mulu baru kita ikon rap dohot ibana nama kita di rap ibana hidup mah ay iya dong gabi patar so Kristus hanguluat tay di sima gabi patar nang hamu rapun ibana di bagasan hasangapon nih dah bahasa tabu manik kumarupani bahasa tabu ala dah bisa biarata ala nunga ilir dita ditikina didok nakagani cara utama rak mahita di siamu di bata ala nindo dia makadong sahab siam nainggo hita diajak terput tahun molo
tapa husor-husor pa iya yang di Tuhan Yesus ido gabe songon jaminan nah he bisa akan hapusnya. Yesus kematian gabe sada uja di hitan ni. Alani ala Kristen dakkolan namate be taring otabe dan pola biar alai belga mahita manaringoti hai hiotara do Kristus. Idulah asarap pita songon nadi dokna inganu ngarap pita di banangi cang ibis dua oromi ayang go partikan on laut karena salpu deh jala ikut dohonot tak asa dapat tuhon imanakan ingani songon nama mikirhon lomo di rohani demata nama mikirhon ima dia do sakap ulang nang taida nang patar ala nang hehe Kristus hidup benar hidup di Rom 12 ayat 1-2 hidup batu dua unang besar babeto unang bedos di hitar portibion hidup membutihon nang adong panganangau hot tadi hayang di Kristus hakolongon nai jala hayang nai mga letu hita imas mga depar batu muro kaposyata asa siya kaposyata itu hita borhat manada iba nang dirubah Tuhan Yesus jala marhiti hawiyon ne mga lidita sihiri mo tong markuko mahita makatidakon Kristus nung mahihisiyan namate tada ni hamo nangadwi taingo ma dangadong be sorok ni hamate nung adita do ni bana asa mora kita monang mahita manotong rodi sa dilinding na alani dapola bagir bihita hape namasa ima tabuni hiutok Kristus ala nunga hehebe ibana hahiyon na ide mo bakita hehema mulutta mulunga di bagasa Kristus ala nang pinibaru may nunga be sampu ngolu na buluki nunga be solu ngolu ne baru amin. Maulia tema diho ali Tuhan dewata di pesta nami sadari pesta Paskah hai yomu Tuhan nung hehe hame nung ngatalu bitu Tuhan materi Tuhan atong petrunan ma ngolu akan baru narap doto dong di paheho kami amin.